Baptist Association ni chini yes chini sir no bahaino Reverend Barendra Debbarma no chini sir no bahaino bwskang phaiwi bachanani bagwi koijao sir. Chwng yapha khorok laina. Tei chwng memento rwlaina phai yapha pal khe khorok laina. Hambai chini yapha nai tei yachaknai chini sir no, please sir nwng nini jaga o achukdi. Abo hai kheno phaidi chwng tabuk thanglaina chini o jaga o greeting ni bagwi sokphaijak chini Reverend Arun Debbarma chini circle ni pastor, bono bahaino yang bwskango bachanani bagwi sir no bahaino koyo. Chwng yapha khorok laino phadi pal khlai jotono. Sir no bo hambai, phadi chwng bini jaga o achukna bagwi sir no koyo. Obo hai kheno phadi chini circle ni assistant secretary chini sir Deacon Sanjoy Debbarma no bahaino bwskang phainani bagwi sir no bo koyo. Chwng yapha tei pal khe khorok laino, borokni bisingtwi khlai Kaitor chwngno chini tinini pandarokno mwsangwi tongmani bagwi. Obo hai kheno chini oro phai sokphaikha teibo TBWS ni secretary tei SNBWS ni bo secretary bwrwi rokni wngwi chini madam Anjali Debbarma, bono bo haino ang yang phainani bagwi koinai. Tei bini logi o chini Deacon George Nirmal Debbarma, PO Education Section ni chini sir, bono bo haino yang phainani bagwi koijao. Chini madam no chwng mementos bai khlaiwi lamsok laiano, chwng yapha khorok laiano. Chwng yapha khorok laiano. Chini sir no bahaino. Baksa siniya wngmano borok hichangni si do, kwnwi aboni bongno swkakliya, chwng kwnwi kheno sinimung rwlaikha. Belai khe kwpal kaham, chwng tini obo hai khe chini sir chwngno borom mankha. Please, chini sir chwng yangono achuk sidi. Yangono achuk sidi. Yangono achuk sidi jaga tong, please. Belai khe hambai. Obo hai khe chini oro chini worker rokno bo chwng nukha, chini sir chwngno chwng ayang tongmani bagwi. Chini SNBA ni worker, chini pastor, chini Reverend Sir Rajkumar Debbarma no bo ang yango phainani bagwi. Tei chini former deacon, former secretary, chini deacon Ronjit chini sir, bono bo haino ang yang phainani bagwi koijago. Sir nai bwskang bachanani bagwi. Chini chair kisa short wngmani bagwi chwng bo yang bwskango achukthai rimaliya nakar sano. Tamkhe chwng phari yapha khorok laiano, memento rwdi. Hambai chini sir no phari chini former secretary, chini KBBC ni, chini sir no bo haino. Nwng introduce. Hambai sir chwngno, sir chwng, norok norokni jagao achugwi manbaikha. Obo hai khe phaidi belai belai khe hambai chwng chini sinimung tei chini mementos rok yapharmung rok chwng rwi mankha Kaitorni bisingtwi khlaiwi. Phaidi haino hai ang tinini o pandano chini je panda host khainai chini Miss Esther no haino hai yapharwi kwlango. Jorao karjagwi tongkha hwnkhe ang ulo aborokno jora nawi khlai sinai. Hambai. Hambai chini Christmas convener no, tinini bo welcome khwlaimani bagwi chini guest rokno. Aswk jora nayawi ang tinini first session ni schedule sanai tomo tomo tong. Chini chairman tongo Deacon Pravir Debbarma, Dasram Baptist Church, prayer hwnkha khe Deacon Sunil Debbarma, Khakchangma Baptist Church, solo o tongo chini Mister Biru Debbarma, Khakchangma Baptist Church. Greeting o tongo Reverend Arun Debbarma, group song by KBBC Choirs, message Deacon Sanjoy Debbarma, Assistant Secretary, KBBC, solo song o tongo Mrs Hamari Debbarma, Khumulwng Baptist Church, speaker o tongo chini Reverend Barendra ES, Reverend Barendra Debbarma, SNBA. Closing prayer o tongo Deacon Sambhu Debbarma, Hamkrai Baptist Church. Aswkno ang tabuk o jora kahamno chini chairman no yapharo. Hambai chini kwplai kwthang Kaitorno, chwngno bai khe jora kaham rwi tongmani bagwi. Chwng saimano chini Khumulwng Baptist Pastoral Circle bai lualijak 23rd Christmas bani. Oro chwng taklai bai khe tini o waini bo choli tongo salni o. Aboni bagwi Kaitor chwngno jora kaham rwi tongmani bagwi, o jora chini circle ni bisingtwi wngwi tongmani bagwi ang puila no chini KBBC ni circle committee rokno hambai ma rwo. Teibo hambai ma rwo chini circle committee ni bisingtwi je o banikno twi dului naikolwi tongnai rok chini convener. Tei bo kheno teibo hambai ma rwo. O banik hai khe naithok khe twi dului tongmani bagwi bongno. Tei bo kheno tini chwng je o salnwi ni banik go chini rok phai manjak phaikha chini Sodor North Baptist Association ni chini Executive Secretary Reverend Barendra Sir. Tei abo kheno manjak phaikha chini oro local pastor chini Reverend Arun sir, bo phai manjak phaikha, bono bo hambai. Tei abo khe teibo phai manjak phaikha chini TBWS tei SNBWS ni secretary madam Anjali Debbarma, bobo phai manjak phaikha, bono bo hambai. Tei bo kheno bini logi song sir, bono bo hambai ma yapharo. Tei bo kheno teibo hambai ma yapharo chini oro circle secretary, bobo achukjak, bono bo hambai ma yapharo. Obo ekleno teibo hambai ma yapharmani khe tini chwng oro je jara baniya khai tongnairok, phalnairok, tei obo kheno chwng chini church ni motha naikolwi twi dul tongnairok, deacons rok, life deacon tei secretary, bongno bo hambai ma yapharo. Obo hai khlaiwi tini oro jotto o baniya phainairokno bo kha kaham tei chibai yapharo. Teibo hambai chwngno jaga chini local circle o chwngno naikolwi tongnai chini pastor rok oro phaijak tongo, yang achukjak bwskango, bongno bo hambai tei chini worker rok bo tongo, tei bai khe chini motha ni joto senior leader rok bo tongo, bongno bo belai khe hambai. Obo hai khe teibo hambai ma yapharna muchungmani khe chwng saimano oro mela naithok khe khlai tongmanmani chini TTAADC ni govt borokni chubachu, haiya khe bai chini prosason bibhag, police, naimwthang bahini borokni chubamung bai chwng tini oro naithok khe chini o baniano chwng khlai man tongo. Oboni bagwi bongno bo hambai ma yapharo. Chwng saimano chwng tini o jorao chini Khumulwng circle bai o je baniya, bani khai tongmani 23rd chwng 23tomo choli tongo bisi 2025 o je khlai tongmani Kaitor chwngno bebak jagano hamjagwi twi dului bini songdari sajla susu Subrai Jisu Khristono swngcharo rohormani chwng jotto bororok swngcharo kwbangma chaya chukya kwlai tongphuru arono hoito phiyoknani bagwi Kaitor bini songdari sajlano rohormani a sal 25she December abono lamsokmani bisingtwi khlaino chwng o manikno khlai tonglaio. Aboni bagwi Kaitor chwngno jora kaham rwi tongo, oboni bagwi Kaitorno teibo hambai. Phari chwng aswk dwklai glak chini o first session program no chwng twrwk twrwk khe chwng phologwi thanglaiano. Aboni bagwino phari ang jotono no kisa bachanani bagwi koio, tamoni bagwi hwnkhe chwng saimano o jaga chini theme, hai khe bo kok bothoma, abono chwng porilaiwi, aboni pore tini o first session ni bagwi o pandano kaham khe chwng twi duli manani tei paisuk manani bagwi suinani bagwi koinai chini oro jaga tongo Deacon Sunil Debbarma Khakchangma Baptist Church. Phari chwng jotono bachalaiano tini chini theme no chwng porilaiano. Ang porimani loge loge norok bo hwndi. Oro chwng saimano kok bothoma haiya khe ba theme, chwng saimano John swima kothoma kaham 8 ni 12. Aro swijak tongo, hari ang porinai norok ang bai baksa baksa hwndi. Ang no o swngcharni pohor, ano rwktharnai borok bo mwnakmao ma himglak, phiya thangnani pohor mannai. Kaitorni kok kwthang porimani bisingtwi khlaiwi chwng oro jotto tini present khainai rok sakao kwtal khe hamari khlai thung. Chwng saimano, chwng jotono achuk laiano. Hingkhe chwng saimano, chwng je o bani khai tongmani bisingtwi khlaiwi, tinini je kok o jaga bothoma haiya khe ba theme, o kok belai khe nangmani bagwi chwng bororokni bisingtwi khlai, o theme ni bisingtwi khlaiwi no chwng focus khaina naio o bani ni bisingtwi khlaiwi. Aboni bagwino chwng bani haiya khe ba mela, haiya khe ba chwng milon, chwng tini mela ni bisingtwi khlaina chwng bab binimoy khlai laio, mela ni bisingtwi painai tei phalnai rok bai kheno kha tung khaja khlai laiwi chwng o mela no mwchang rw laiwi oro chwng phai laijao. Aboni bagwino phari chwng abono no chwng bojai narwk laiano Kaitor lobjaknani bagwi, aboni bagwi chwng jotono no Kaitorni khairokma o kokthaino chwng uansugwi tini oro joto tongnairok chini bwskango chwng himlaino. Phari o jorao ang surinani bagwi koinai oro chongjak tongo. O jaga Deacon Sunil Debbarma Khakchangma Baptist Church, bono o program bagwi surinani bagwi ang koio. Aswkno hambai phari. Khe surinani swkang ang kisa belai kheno hambai rwna muchungkha, tamni bagwi hinkhe chini KBBC ni Christmas banik 23rd bar tini bai hinkhe dui din choli tongo, oboni bagwi Kaitorno belai kheno hambai tai o committee rok bo haino hambai maro. Taibo hambai maro wngkha chini sir song SNBA ni phaijak rok bo hambai tai tini o pastor rok bo tongo chini reverend borokno bo haino hambai rwo tai choir borokno bo haino hambai. Obo hai khe Kaitorno lobwi khwnathothok khumam khwna rwna bagwi. Teibo hambai ma rwmani khe chini convener Christmas banikni bono bo haino hambai ma rwo. Bo jotono no hambai ma rwo. O jorao somoi komni bagwi ang tabuk Kaitorni thani o prayer khaino first session ni bagwi suiyona. Chuknoha bai swngcharni phan bebak twi tongnai maya gwnang kwplai kwthang Kaitor, nono khulumo hambai ma rwo. Tamni bagwi hinkhe Jisu Khristo, nini khairokma hamjakma chubama abo paiphlaiya nwng chwngno rwi tongmani bagwi. Jisu nwng o swngcharo bororokno kwthang khlainani bagwi, Jisu nwng o swngcharo Kaitor phano borok hai khe achai phaikha. Abo nini hamjakma bai se, nini khairokma bai se, ahaiya khe nwng obo hai khe achai phai maya Apha Kaitor. Chwng o swngcharo nugo Apha Kaitor bororok jeswk phano hamjak tongdi, mol brum brumni bagwi hamjagwi maya. Jisu Khristo nwng simi se ekmatro mwthangnai bororokno o hayungo achai phaikha borok wngwi. Obai khaino Kaitor, nwng wngkha kwthar, nwng wngkha kubui. Chengraya Apha, oboni bagwi belai kheno hambai ma rwo, Jisu Khristo, nini khairokma hamjakmani bagwi. Obai khai Kaitor, chini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni wngwi 23rd bar Christmas banik wngwi tongo Apha, tini bai hwnkhe duibar Jisu Khristo nwng miya bo haino twi dului chubaui khairogwi hamjagwi twi dulkha, tai tini bo haino Apha Kaitor o session o paiyasak nini Phola Kwtharni phan bai nwng yak tolwi twi dului chubadi. Apha Kaitor, borok wngwi nini mokolni bwskango belai chukya chaya tongo, Apha nwng khoma khlaidi. Obai khlaina Apha tini o tongo short message rok, tai speaker nini kokthai rok, chini yes ni bisingtwi, tai chini Arun, Reverend Arun ni bisingtwi bo haino tongo, tai chini Deacon Sanjoy ni bisingtwi bo tongo, Apha Kaitor nini kokthai sano. Jisu Khristo nini hamjakma khairokma bisingtwi khlai nwng se saklai phaidi, tong phaidi Kaitor puilang sin paithak jora. Kwplaisa nwng wngkha bugrani bugra, bokhorokni bokhorok, o hayungni Apha Kaitor bugra Subrai Jisu nwng simi se. Oboni bagwi nini kokthairokno khnaui chwng jotono uansugwi romwi khao taibo kwrak khe o ha bai chini bahan bwthwi misiya sak, boila sak nwng twi dului chubadi Kaitor. Tini o bebak program nini thani yapharo, nini Holy Spirit phola bai khe nwng koblik twi dului chubadi, tai hamari khlaidi Kaitor joto jagao no. Tai tamo suri sanai Jisu Khristo, surimani bebak chaya se rwngna kati, chamao nwng teibo hamari kupulung khaiwi, khatungma tongthokma hamjakma kupulung khlaiwi tondi hwnwi chini bagwi Kalbari kruso thwinai Nazarethni Subrai Jisu Khristoni mung bai Apha Kaitorno sano. Amen. Hambai chini Deacon suri kwlangmani bagwi chini panda chwng kaham wngnai, Kaitor chubanai, phaidi bono bo hambai. Phaidi o jora ang haino hai chini convener no jora yapharo. Hambai ma rwo, haino hai chini chairman no jora tei kisa rwmani bagwi. Paithago khlaina hwnwi tongmani hai phano tabukno chwng chini khlai rok khlaibai sinai, chini Deacon Sunil, chini Deacon ang koinai yang bwskang phainani bagwi. Chwng bono bo haino chini memento rok yapharlaiwi, yapharmung rwui borom rwlaino. Chwng yapha khorokwi lamsoklai. Hambai chini deacons no tei yapharnai no. Haino hai chini chairman no yapharwi kwlango. Hambai chini bani convener no bini samung khlai thangmani bagwi. Phaidi chwng o jorao tinini chwng jotono kha tongthok laijak. Hai phano oro solo tongo chini Mister Biru Debbarma, khakchangma bisi Kaitorno lobmani bisingtwi khlai chwng teibo tongthogwi nalaiano phaidi o jorano bono ang yapharo. Tutong chini takhuk Biru. Hai phano hambai bini jora kahamno naphaina bagwi koi. Hello, hello. Hello, sir. Hello, hello. Kaitorno hambai puilao, tamni hwnkhe bini bisingtwi khlaiwi tini chwng jora kaham manmani bagwi teibo hambai taklai bisingni omo hai khe chini panikni committee rokno omo hai khe ano norokni bwskango Kaitorno lobnani omo hai khe jora manmani bagwi, rwmani bagwi hambai. O Subraiyung nini khairokma hamjakma paiphlaiya. Nini maya nokha bai hani slai phano kotor. O Subraiyung nini khairokma hamjakma paiphlaiya. Nini maya nokha bai hani slai phano kotor. Hallelujah, nini mung porijakma tongkha. Hallelujah, nini mung khulumjakma tongkha. Nwngno yapharnai Jisu, nwngno thakchinaisa. Nokha bai hayungo nwngno sanai Kaitor. chubanai, nwngno khairoknai, nwngno hamjaknai, nwngno mwthangnai, nwngno yapha, nwngno buchuk, nwngno taksinaisa, nokha bai hayungno nwngno swnamnai Kaitor. O Subraiyung nini khairokma hamjakma paithaya. Nini maya nokha bai ha isoi phano kotor. Hallelujah, nini mung lobjakma tongthung. Hallelujah, nini mung khulumjakma tongthung. Nwngno yapha, nwngno buchuk, nwngno taksinaisa, nokha bai hayungno nwngno swnamnai Kaitor. Ya, hambai. Hambai chini Kaitorno lobwi thanai chini takhuk Biruno, Kaitor bono teibo hamari khlaithung. Bini kokthaini bisingtwi, lobmani bisingtwi khlai belai uansukjaknai. Abo haini bagwino Subrai Jisu Khristo swngcharo phaio. Pari, oboni pore o chwng greetings, haiya khe 25 December chini Subrai achai phaimani salno uansukwi chwng o jorao chini TBWS ni secretary chini madam no jora rwnai, bini bisingtwi khlaiwi greetings kok kaham chwng kisa khwnalai hino o jorao. Madam no jora rwnai. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার Oro chini deacons, bo khumnang circle ni president, vice president, borokno bo ang belai kheno kha kaham yapharo, tei bo kha kaham yapharo chini tini o chwng ma achomsa hai khlaiwi, ani logi song bo tini o jaga chwng bai baksano achukjak bwskango. Omo hai khlai tei oro soklainai joto Khumulwng circle ni ani bukhuk songrok, bwrwirok, norokno bo ang nuhuro, norok bo achukjak, norokno bo ang jotono no tini ani bwrwirokni bedekni wngwi, TBWS ni wngwi ba chini Sodor North Baptist Women Society ni wngwi jotono ani kha kaham tini norokni thani ang yapharo tei belai kheno tongthokmung ani nukhungni wngwi bo, ani sak sakni wngwi bo norokno ang kha kaham yapharo, belai khatungo. Tinini o sal jorao, tamni hinkhe norok omo bai khlaiwi chini Khumulwng Baptist Circle ni wngwi, 23rd Y, 23rd bar khlaiwi norok omo hai khe, bani songchalai tonglaimani, obono o bani songchamani abo, chwng oro kuthumlaimani tamno twi hinkhe Subrai Jisu Khristo chini bagwi achaimani abo kaisa tongthokni khobor, tongthokni koktwma bororokni thanio, bororokni bwkhao sogwi thung hwnwino chwng joto bai baksa chini tongthokmani no phunukmani bagwino omo hai khlai chini kuthumung bani hwnwi nai, banini bisingtwi. Hinkhe o salo o jorao bwskango chini 25th December o chini Jisu Khristo achaimani salo, tangmo advance ang norok jotoni thani o, o bahai motom sipchawi Jisu Khristo achaimani kothoma kaham, khakchangma, tongthokma, tei omo khatung khaja wngmani norok jotoni thani o no tongthung hwnwi nai ang nokni thani o yapharo, teibo ang muitu mano tabukni o jorao Jisu Khristo bo chwngno sai kwlangmani hai elembago bo wngkha, Kaitor wngkha bo hamjaknai, God is love, bo wngkha hamjaknai, bini bisingni se chwng hamjakmung mano. Bo se chwngno hamjakgrao, aboni ulo se chwng bono hamjagwi mano. Abono Elembak Kwtharo sama hai, Kaitor o swngcharno bo aswk kheno hamjakkha. Bo bini songdari sajla susukno bo chini bagwi rohorkha. Bini a sajlano je poito khlainai borok, bo komoryaui mwthangjak khlai manna twi khe bo bini a sajlano rohorkha. Abono chini bagwi belai kheno kothoma kaham. A kogono joto hamjakmani kok, mwthangjakmani kok, tongthokmani kok, a jagao-no joto duljagwi khopjak a kokthaio. A kok chini bagwi belai kheno nango. Aboni bagwi chwng khatung khajak khlaiwi Kaitorni a hamjakmano chwng borokni thani-o sai manrwnani bagwi, borokni thani-o chwng sirwnani bagwi, pirnani bagwino abono chini samung kotor o banikni bisingtwi borokni thani chwng saklainani, abono ang samung kotor hai khe ang ma uansugo. Teibo hambai ma rwo, ang muitu manwi ang sanani muchungo Elembak Kwtharno, Luk swimani kothoma kaham 1ni 37 o chwngno sao. Jephru o Mary ni bisingtwi suarirok sapai phuru o nini bisingtwi chwrai kwthar khoroksa achaiyano, a chwrai bororokno borokni sumsokni yakni phiyoknai hwnwi bo samani. A jagano chwng sai mano, bo chwng bororok chwng sumsogo klai tongmani salsa, Kaitor bai chwng hakchal wngwi tongmani salsa. A hakchal wngjak Kaitorno chwng siniya nukya, chwng andra gundra o lama korwi tongmani hai, koprongwi tongmani hai wngwi tongma jorao Kaitor chini bagwi kubui lama, kubui Kaitor sabo abono bo sirwnani bagwi bo o Mariam bai Mary bono bo chongkha, bini bisingtwi mwthangnaisa khoroksa achainai hwnwi nai. Abono sao Mariam bo aphuru o bini uanajakmani kokno bo a jagao samani no chwng nugo. Chwng abo bahai khe wngnai, ang khoroksa phano, khoroksa bai phano se ang ma tongya kho, amo bahai khe wngnai hwnwi Mariam bo ma uanajakmani. A Elembak Kwtharo a bwsabo swijak tongmarokno chwng nugo. Abo hai kheno borok mwnwisoni phan bai chwng abo uananani no kokno. Bahai khe abo wngnai, khoroksa bai bo masa ma kaijak ya kho, ma tongya kho, bo kebo bai kunu bini relationship kwrwi kho, amo bahai khe wngnai. A jagao no samani kok kaisa tongo, a 1:37 o. Borok mwnwisu khlai maya, abo hai samungno Kaitor khlai mano, Kaitor le khlai mano. Chini kwthang Kaitor, bini bo wngkha Kaitor. Bini khlai maya, mungsa phano samung kwrwi, mungsa phano manwi kwrwi, mungsa phano kwrwi Kaitor khlai maya. Joto chini borok mwnwisoni uansukma bai khlai maya rokno Kaitor le khlai mano. Aboni bagwi chini Kaitor wngkha bo uanamasingcha. Bo wngkha belai kheno uanamasingcha Kaitor, bo bini uanamasingcha samungno bororokni bisingtwino bo phunugo. Omo hai kheno tamo khai Mariam a jagao chwng nugo. Bo a uanamasingcha samungno, a je wngna tongmani kwmano, jeta mane wngwi manya, osombob a samungno bo bokhorok bomwi nai bo yachakmani, abo bo belai kheno uanamasingcha. Bo paithago a suari bai kok salai phuru bo samani tongo, "Nwng je samani abo nwng si tung, Kaitor je naimani abo nwng si tung," hwnwi. Jephuru Mariam amtwi hai khe bo bini sakno bo gosiwi nakha, aphuruno Subrai Jisu Khristo achainani bagwi lama kepleng wngkha. Aboni bagwi tini no salo chwngbo omo hai kheno chwng pre-advance, mane Christmas ni swkang drobo chini bwkhano, chini Kaitor kwthangno chwng yachaknani bagwi chini sakno chwng obedient khlaiwi Kaitorni thani, Kaitorni bwskango bokhorok bomwi chwng yapharlaianw. Ao Kaitor, nwng nini muchungtwino nwng khlaijasidi. Nwng ani o sak chukya wngwi tongmano, nwng ani a sak chukyano nwng chuk rwsidi. Ang nini thani-o ang yapharkha, nini thani-o ang borom khlaikha. Ang nini je muchungmanino abono ani bisingtwi wngthung hwnwi nai Mariam bo sakno gosi nama hai phaidi chwng. Chini Jisu Khristo no bo haino bo chini thani-o phainani bagwi, bo chini bwkhao kwtal khe achai phainani bagwi, ani khani Bethlehemo nwng le achai phaidi. Ang chukya phano Kaitor nwng se mwchang rw phaidi hwnwi sama hai. Chwng tinini o season-o, tinini o jorao chwng chini sakno yapharwi Ang chukya bo, ani bwkha tongthokya wngwi tongo, ang dukhu kosto o kwlai tongo, ang nono tongthogwi maya wngwi tongma jora wngwi tongwi bo, Kaitor, nwng sa ano tongthok rwphaidi, nwng sa ano mwchang rwphaidi, nwng sa ano naithok rwphaidi, nwng se nini uanamasingcha samung tangjaknani bagwi nwng ano use khaidi, hwnwi chwng tini chini bwsak, chini bwsak mangno chwng Kaitorni thani yaphar laianw, chwng uansuk laianw, tei kisisa Kaitorni samung tangnani bagwi. Chini sakno chwng bahai khe thepajaknani bagwi chwng yapharwi maya, bo amo hai khlaino chwng yaphar laianw. Hwnkhe abono chwng khatung khajakhai, o bwskangni chwng Christmas o chwng jotono chwng tongthok laima bai Jisu Khristono chwng yachak laianw. Hwnkhe abono tini kok kwchangma muchungmani hwnkhe je chwng chukya hwnwi bo Kaitor chwngno chukgwi mano, chwng mwchangya naithokya hwnwi bo Kaitor le chwngno mwchangwi mano. Bini uanamasingcha samung chini bisingtwi tangjak thung, chini bisingtwi phunukjak nang thung. Aboni bagwino tini o je theme, Kaitor ang se o swngcharni pohor, ano rwktharnai borok bo mwnakma o ma, mwnakma o bo ma himlak bo thangnani pohor mannai. A pohor sabo, a pohor no wngkha chini Subrai Jisu Khristo. Chwng Jisu Khristono yachak kha mane chwng mwnakma o chwng aroni chwng yogwi phai mankha, manmani, hwnkhe tei Kaitor kwthangni lamano chwng kwlang kwlang khai chwng siwi manmani, saimani manmani. Abono ang kok jotoni aswk kolok saliya, o kisisa tini o salon rok jotoni thani khatungma bai khe ang obono kok kwcharwi ani kok thani thaitam kha kaham nong thani yapharmani greetings. Amswkno swkang hambai norok jotono aswkno. Hambai madam no, chwngno kok kwchar kwlangmani bagwi, o kokno uansuk laiwi chwng khatungwi tonglaino, tongthogwi tonglaino. Phari o bai kheno chwng chini bwskango yang achukjak chini Pastor Reverend Arun Debbarma, bono bo greetings rwnani bagwi ang o jorano yapharo, chini sir no o jora naphainani bagwi ang koi. Hambai. Jotono sanja kaham. Good evening. Belai khe hambai yapharo chini kwthang Kaitoro, chwng tini bai khe 23rd eba khe bisi tham, amo hai kheno chwng chini Christmas bani 2025 miyani simi, tei chwng tini khe second day. Hambai yapharo mai kheno alaida khe chini Christmas bani committee rokno, tei bebak chini circle ni pastor eba khe deacon, chini association ni bebak tei chini kwrwng kwrwng mothani bongno hambai yapharo phainai rokno, teibo hambai yapharo especially chini choir rokno bo, teibo hambai yapharo je chwng oro bwskango chini sound system rokno bo hambai yapharo, teibo hambai yapharo je oro chwng tini oro je oro phalnai rok tei painai rok bebak no ani kha kaham tei chwng o 2025 chini Christmas bani wngwi kha kaham tei chibai yapharo. Ang tini mai kheno chwng tini kisa chini Christmas bani no twi greetings rwnai ani jora 15 minutes. Aboni bisingo nang painai. Amo hai kheno phaidi chwng kisa Kaitorni kokno ang poribano, poriwi chwng kisa, amo hai kheno chwng Kaitorni kokno kisa ang sawano. Abo wngkha khe Luk swimani kothoma kaham chapter 2 verses 10 o sao, "But the angel said to them, 'Do not be afraid, I bring you good tidings that will cause great joy for all the people.'" Oro chwng nukha je chini gospel Luke-o a jaga samani angel rokno norok ta kiridi hinwi sao. Borok hwnkhe chwng horogo mera rok mwrwk phuru borok kirijak twi no borok mera mwrwk laio. Amo hai kheno je suari achomsa phaiwi pohor wngma bagwi bongno saka ta kiridi. Don't be afraid hwnma hai. Ang yang bi pato se sachinai. A jaga samani hwnkhe ang norokni bagwi kothoma kaham, good tidings se twi phai chwng sao. Abo bebak borokni bagwi tongthokmung hinwi sao. Great joy for all the people sao. Mane abo norok tongthokmung bebak borokni bagwi hinwi sao. Hingke chwng borok nai hingke chwng tamni bagwi chwng great joy o nang. Abo hwnkha khe chwng saimano nango, bebak chwng puitu khlai rok wngthung, puitu khlaiya wngthung, a jaga chwngno samani chwng Christmas phai khe gan rwchap-laio. Joy to the world, the Lord has come hinwi chwng rwchap-laiya diba? Chwng rwchap-laio, Joy to the world. A swngchar tong, chwng samani khe norok tongthok sidi hinwi sao. Tamni bagwi swngchar tongthoknani hingke, because he saved from the world sao. Bo phaimani bisingtwi o swngcharrok sao chwng save wngkhani sao. Abo bai sao great joy hinwi chwng samani. Aboni bagwino chwng o jaga o tongthokmung, a chini great joy, a je tongthokmani belai khe chini bagwi chwng nango. Aboni bagwino chwng tini o chini 23rd Christmas banigo chwng o bani yapharmani bisingtwi chini kothoma kahamno chwng o good tiding ba good news no chwng ma piro. Tamoni bagwi hingke chwngno samani tongo norok kothoma kahamno sadi hinwi, hingke chwng oboni bisingtwibo je tini phainairokbo miyani simi chwng khnakha khe chwng abo chini banini bisingtwi phano Kaitorni kothoma kaham chwng pirwi tonglaio. Aboni bagwi chini kaisa plus point tongo. Aboni bagwi chwngno samani hingke tamni bagwi chwng tongthoknai chwngno sao. Why this joy sama hai? Chwng saimandi, tamni bagwi chwng tongthoknai hingkha khe aro chwngno sao, because the Savior has been born sao. Chwngno samani khe why this joy, chwng tamni bagwi tongthoknai hingkhe chwngno sao, mwthangnaisa achaikha sao. Savior chwng save wngkha sao, chwng save wngkha. Tamni bagwi chwngno samani hingkhe bo phaimani bisingtwi swngchar mwthangjakha, swngcharni bebak borokrok bo phaimani bisingtwi chwng kerongni hoite yokkha. Bo phaimani bisingtwi chini thwimungni hoite chwng yokkha. Because he saved from the death sao. Because he saved from the sin. Bo phaimani bisingtwi chini paprok chwngno sao nakarjakha hinwi. Bo phaimani bisingtwi chini thwimungni hoite chwng yokkha hinwi sao. Bo phaimani bisingtwi chwng chini saimano hell ba norok rajyo o chwng thang nangliya. Chwng miyabo khnakha, bebak borokrokni bagwi se slamjago heaven sao, o sorgo. Khoroksa phano ta thangthung hwnwi abono chwng borokrok kothoma kaham ma piro. Aboni bagwino oro chwngno teibo sakha, bo phaimani bisingtwi chwng chini kwbangma tongthokmung khakchangma twi phaikha hinwi sao. Aboni simiya tamo bagwi hingkha khe Jisu Khristo wngkha chini Christ sao, chini Jisu Khristo wngkha bo Lord sao. Bo yaphango bo chwng saimano Johon, eba khe John ni 1 ni 1 o sao, bo kokno mang. Bo tongo in the beginning, ending bo tongo sao. O Jisu Khristo no Kaitor, bono sao Christ is the Lord sama hai. Tamni bagwi hingkha khe chwng bo phaimani bisingtwi chini Bible rok bo, chini kokthai rok bo sao fulfill wngkha hinwi. Bahai khe hingkha khe chwng Isaiah, Micah, Zechariah sajak, bo phainai 700 BC swkang. Ang bagwino bo phaimani bisingtwi bo tamnai je elembakni kokthai bo je sajakmani, sajakmani fulfill wngkha sao. Chwng swmai kwchamo sajakmani Isaiah ni bisingtwi tei Micah ni bisingtwi chwng o kokthairok tabuk nangphaikha. Nangmani bagwino chwng tabuk ma tongthokmung bo phaikha hinwi chwng samani bagwino. Aboni bagwino chwngno samani khe chwng chini o tongthokmung, a je chini tongthokmungno chwngno sao, chwngno buino pirdi sao. A chini joy tongthokmung, chini o je tongthokmung chwngno buino nwng sak sak mwthangjakha, ang save wngkha, ang wngkha khe nwng tei khoroksa ani friend no, ani colleague no bo kothoma kaham share khaidi sao, share khaidi hinwi o jagao. Chwng tini o Christmas jorao hwnkhe teibo special khe chwng piro, agi bo kothoma kaham piro. Tamni bagwi hwnkhe khe a jaga chwng phaidi tabuk thanglainai tei kaisa bo hwnkhe chwng true joy no twi chwng sachingo tamo bagwi chwng tongthokmung hwnkhe chwng khnakha, bo phan phaimani bisingtwi chwng mwthangjakha, chwng kwbangma papni hoite yokha, chwng thwimungni hoite yokha, tai je chini bo phaimani bisingtwi bo agi sajak Old Testament prophecy ni nangphaikha, fulfilling kha, tai chini Kaitor, because Christ is the Lord hinwi chwng obo chwng saimankha. Aboni bagwino chwng phadi, chwng tabuk tongthokmung. Je tabuk phadi hwnkhe chwng o chini tongthokmungno, o joyno chwng share ma khainai. Abo tamo hwnkha khe chwngno samani, tamo bagwi chwng sana hwnkha khe chwngno samani Paul ni koktunno Romans ni chapter 3 ni 23 o sajak. Tamni bagwi hwnkhe bebak bororokno sumsok khlaikha, hakhe swngcharjak Kaitor bai hachal wngkha sao. All are sao, all are sinners sao. Chwng bebakno sumsogo klaibaikha. Tamni bagwi hwnkhe Kaitorni kok khnaya bagwi bebak borok sao, bebak bororok sao, bebak bororokno sumsok khlaikha, hakhe je Kaitor bai chal thangna samani. Aboni bagwino chwng bongni thani bo nwng ang kothoma kaham talangwi ma thangnai. Bongni thani chwng kothoma kaham ma pirnai. Je all are sinner ni bagwi sabo phiyoknai, nwng ang se ma phiyoknai chwng sao jagao. Tamo khe, because nwng khoroksa safe person, hwnkhe chwng samani nono buino bo kothoma kaham pirdi, Romo sama hai tini teso. Bebak borok se sao pap habaikha hwnkhe khoroksa phano kaham kwrwi. Tamo khe hwnkhe chwng yaphango Adam, Adamni sini phaimani bisingtwi tabuk chini thani o, chini thani o, o pap ni hoite chwng ang personal borok kaham wng phano chwng kintu nwng Kaitorno yachagwi maya hwnkhe, Jisuno maya hwnkhe nwng tabuk still sinner wng sama hai. Abono chwng tabuk chwng o bebak tongnairok chwng khoroksa chwng mwthangjakha, save wngkha hwnkhe tei khoroksa hadi chwng chini Christmas ni o jorao season o chwng kothoma kaham pilainai tei salainai. Number 2 o hwnkhe samani hwnkhe chwngno sao Roman nino 5 ni 8 o tamo sakha hwnkha khe, tamo khe Kaitor chwngno bwswk se hamjakha, abo bo chwngno phunukha, tamni hwnkhe chwng sumsok gwnang wngwi tongphuru Khristo chini bagwi thwikha hinwi sao. Chwng sumsok gwnang tongphuru chini bagwi sabo thwikha hwnkhe Khristo Jisu sao. Christ died for all sao. Sabo thwikha hwnkhe Christ sao, Jisu Khristo sao. Sabni bagwi, bebak borokni bagwi. Aboni bagwino chwngno phadi chwng chini samungni 4 ni 12 sama hai ekmatro bini bumung simi siri su mwthangjakna bagwi sabni hwnkhe Jisu Khristoni mung. Aboni bagwino o Jisu Khristo bo chini bagwino thwikha sao, bebakni bagwi Christ died for all sama hai. Hai phano chwngno sama saka, chwngno sao bo bwswk khe norok chwngno hamjak hwnwi. O hamjakna bagwi bo tongmayani bagwi chwngno sao. Ang norokni bagwi, chini bagwi sao thwi rwkha hwnwi. Chini o blood, a bini o blood wngkha ekdom kwthar, innocent blood ma hai. Aboni bagwino chwngno samani phaidi chwng tini o sanja jorao chwng tamni bagwi chwng oro a je Luk swimani kothoma kaham chapter 2 ni yang B part o naikhe chwng saimankha. A good tiding kothoma kaham chwng saimankha. Kothoma kaham no chwng tamni bagwi hinkhe chwng swngchar chwng hari tongthok. Chwng phiyokjakha, chwng mwthangjakha. Tamni bagwi chwng tongthokmung hinkhe chwng saimankha tongthokmung tamo. Bo chwngno mwthangkha, tei bini je prophecy kok samani fulfilling kha, tei chini Kaitor, chini Christ wngkha bo Lord wng sama hai. Aboni bagwino chwng chini o tongthokmungno, o mwthangjakmungno, no kothoma kaham thang phidi, chwng sama hai. Aboni bagwino chwng tabuk kwbangma hayungni borok tabuk chini sino tongo sama hai sinner rok. Tabuk chwng o tongnai rok khe chwng mwthangjakha, mwthangjakha borok wngkha khe Sakni bagwi chini o papno chini bagwi sabo langma rwkha. Christ sama hai, Christ died for all sama hai. Chwng aboni bagwino chwng kothoma kaham pirnani bagwi chwngno sama hai. Timothy sama hai. Preach the God's word sama hai. Jora phano, jora phano chwng sao, no kothoma kaham pir tongdi. Aboni bagwi phari chwng tini o sanja jorao bono Khristoni chini Khumulwng circle ni chini Christmas bani 23rd time ni o jorao greeting kha kaham chibai yapharo. Chwng phaidi omo hai kheno chini o Christmas panigo Kaitor chubathwng, teibo tongo chini oyang uklogo kok sanai chini resource tongo chini sir songno, borok teibo chwng khnalainai. Phaidi kisa kothoma bai chwng swnai Kaitor kwtal khe hamari khlai thwng. Amen. Hambai chini pastor no chwngno kok kaham sai kwlangmani bagwi. O kokno no chwng uansugwi thanglaino, chwng mela o phaiwi sudu paikha abo simiya, chwng kok kaham bo uansugwi thanglaino. Phari obo hai kheno chwng o jorao chwng group song tongo, chini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni choir rok, bongno jora rwno, phari chwng o jorao bongni bisingtwi chini Kaitorno lobmani chwng khnalaino, phari o jorano naphainani bagwi ang koio. Hambai chini circle choir rokno, chwng bongni lobmani bisingtwi chwng saimankha, bandini bisingtwi chwng tam focus khaina nai. Asol swnamnaisano khe chwng siniya, a swnamnaisano no chwng bo rinani nango, abo hai khe chwng khwnai mankha, Kaitor bongno tei chubathung bongni lobthwino. Phari obo hai kheno chwng jora bisingtwi tongyawi, o jora chwng message chwng khwnalaiwano kok kwcharmung. Chini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni Secretary, bono ang o jorano yapharo, o jora kahamno naphainani bagwi. Hambai. Sarik ni sanja jorao chini kwplai kwthang Kaitorno belai belai khe hambai ma rwo, tamni bagwi hinkhe chwng jotono sio miyani simi chini KBBC bai lojijak waini sitham 23rd times Christmas bani chwng khlailai tonglaio. Tini second day o phai sokpaikha, tai tini ni salo chwng miyani haino, miyani joda, tini ni joda khe chwng nugwi tongo. Tai tini ni o chwng samani time o jorao chini oro chini Executive Secretary Sadar North Baptist Association ni bobo oro chini main speaker wngwi manjak phaikha. Obotwi kheno chini pastor tai TBWS ni secretary hachingo bo greetings rwi thangkha. Borokno belai belai khe hambai rwi yachak sogo tai chini oro bazaro market hai khe banigo phai tongphainai miyani slai chwng nasigwi naikha khe borok kwbangma nukha. Belai khe kha srango tai tongthongo. O Subrai Jisu Khristo achaimani Christmas salno twiwi je chwng khlailai tonglaimani o bani, obo no Kaitor bo success bwkhakno tlang tongmani bagwi norokno tai joto oro baniya phai thangnairokno, paina phainairokno joto oro police prosason rokbo tongbaio, TTAADC ni hapang rokbo tongbaio, borokni sohojogita baino chwng tini oro aswk khulthumlaibo tongmano. Belai belai khe Subrai Jisu Khristo ni mung bai borokno ang chini KBBC ni wngwi hambai rwna muchungo. Tei o Christmas ni wngwi kha kaham, chibai, khakchangma, tongthokma ang yapharnani muchungo. Tini ang aswk kok kolokno ang saya, ang 5-6 minute ni bara ang kokno saglak. Tamni bagwi hinkhe chini speaker boni khuktwino chwng khnanai Kaitorni kokthairok. Tobe ani kaisa message tongnai tei Bible ni kok nino ang obono sanai. Ang sanani muchungmani tini ni message abo wngkha belai belai khe ani jibono important wngjakmani. A kokno no ang norokno focus khlainani muchungmani hinkhe tini ni o Christmas ni season o, tini ni o salo, second day ni o banik ni salo ang o kokno no sanani muchungmani hinkhe waisa le joto borokno ma thwithai. Tamo Jisuno yachaknairok wngthung, tamo yachakyarok wngthung, o swngcharo chwng achai phaikha hwnkhe, waisa le joto borokno ma thwithai. Joto borokno ma thwinai. Kebo phano thwiyani omor tongwi thangwi mannai, abo hai borok kwrwikho. Jotono ma thwinai. Tabuk abo hai kheno Khristo o sak baithang bororokni sumsokno swkaknani bagwi waisa baino sakno rwkha, krus sakao bo thwikha. Bo taisa bo jephuru bororokni sumsokno swkaknani bagwi bo tai phailiya. Tamo khe bono nasingwi tongnairokno naphainani bagwi se bo phainai. Tabuk elembago o kokno samani hinkhe bini bisingtwi simi se bororok mwthangjaknai. Johon, Samung 4:12, bini bisingtwi simi se bororok mwthangjaknai. Chwng mwthangjakna khe Kaitor, chwng mwthangjakna twi khe Kaitor borokni thani emon bumungno rwkha, bini bumungno rwsio, a bumung wngkha Subrai Jisu Khristoni mung. Chwng kebo phano alaida bumung nawi Kaitor bai tongnani bagwi kebono phano permission rwliya Bible ni mote. Chwng thwinai jotono, phiya chini phola thwiya. A phola ni thai kwrwngni jaga tongo, kaisa hwnkhe norok, tai kaisa hwnkhe chuknoha. Tabuk je Jisuno poito khlai yachaknai borok kwthang tongsini, bo borokno Kaitor bai bo bai tongnai, chuknohao tongnai, borokno aro thwiyani omor, thwiphlaiya langma rwui tongnai hwnwi Bible o chwngno kok, bini Bible ni bisingtwi khe chwngno kok saka. Abo kubui, tabuk je Jisuno poito khlai yachakya, bororokni tongthai hwnkhe borok hwnkhe norko. Hor bai gwndwng lilik tai thwiphlaiya tongthaio tongnainani bagwi a tongthai jaga swnamkha, a jagao tongwi sinai. Je borok kwthang tongsani Jisuno poito khlaiya bororokno. Tabuk aboni bagwi Bible samani khe bini thanio se langma tongo, a langmano bororokni pohor. Tabuk aboni bagwi tini ani o message o sana naimani khe chwng jotono thwinai, thwimani yagulo chini phola thwiya, pholani thai kwrwngni jaga tongo, a kwrwngni wngkha kaisa khe norok, abo belai khe kirima singsa jaga, aro tai tamo hwnai bwsak sakrukmani kuplung, chirikhogwi ma tongmani kuplung, okhui ma tongmani kuplung, belai ligi lagai to jaga wngnai. Phiya chuknoha hwnkhe aro bwsak sakrukna nanglak, okhuinabo nanglak, mol brum brum Kaitorno lobwi rwchabwi tongthotok khe tonglainai. Tabuk je Jisuno mannai bororok, borokno a tongthaino mannai. Tini a kokno ang sana naimani hwnkhe, chwng je jara oro Jisuno bisas khlai, poito khlai yachagwi mankha, chwng belai khe tongthok lai tongo o Christmas ni season o. Jisu achaiya khe chwng o tongthok laimung, o baju laimung, abo chini thani mungsabo tonglak khamu. Phiya Jisu Khristo achaimani bisingtwi, bo kros sakao thwi rimani bisingtwi, bo chwngno o swngcharni bisingni saikha, chwng tabuk bo bai bini bisingtwi mwthangjaknani lamano chwng mankha. Aboni bagwi chwng o swngcharo tekto phano rwjak tongthwng, satokjagwi phano tongthwng, phiya chwng thwimani yagulo chwng Kaitor bai tongnai. Aboni bagwi chwng belai tongthogo, chini Jisu Khristo bo khakchangni bubagra, bo pohorni pohor, bo chwngno mwthangnai hwnwi kok rwjak, bo mwthangkha. Aboni bagwi ani message obono tongnai, chwng Jisuno oro joto baniya tongnai rok khlai tongnai, Jisuno poito khlaiya borok rok bo tongo, yachagwi manya kho amtwi borok rok bo tongo, yachagwi mankha amtwi borok rok bo tongo. Phiya poito khlai yachagwi manya khorokni bagwi ani message obono tongnai, Jisu simi se ekmatro bororokni pholano mwthangnani bagwi bebosta khlai khe bo kros saka thwi rwmani bisingtwi. Bono simino poito khlaidi, bono simino suridi, bini bisingtwino bororok mwthangjaknai. Ang tai aswk kok kolokno saya, Kaitor chwngno o Christmas ni season o jotoni nukhungno, jotoni bwkhao kha kwchangma tai tongthokma rwui tongthwng hwnwi ani kok orono mwthaka. Kaitor hamari khlaithwng. Amen. Hambai chini KBBC ni secretary no. Chwngno je message ri kwlangkha, abo kheno Kaitor bo muchungjago, joto bai khe kaham khe tongnani tei chini kahamni bagwi bo phaimani a kokno no sai kwlangkha, abo kheno chwng uansugwi tonglaino. Phari o jorao ang jora rwnai saichung rwchapnai rok tongo. Mrs Hamari Debbarma, Khumulwng BC, phaijak da hwnkhe phaikhe bono o jorano yapharo bini bisingtwi Kaitorno lobmani no chwng khwnalaiano phari. O lobmani pore o chwng tongnai, tini ni chini asol nangkukmani kok tubunai Kaitorni chini Sadhana Baptist Association Executive Secretary sir, oboni pore o no chwng bini khuktwi khwnanai, chwng jotono tiyar tonglaino. Hello, hello, hello. hambai chini bukhuk hamarino. O December talsa o chwng bahai khe tongnani, khakchangwi tongnani, khatungnani a kokthai bai khe rwchabwi tongna thangmani bagwi Kaitor bono tei chubathung. Phari o bai kheno chwng tabuk khnalainai chini Sadhanat Baptist Association Executive Secretary sir ni bisingtwi khlaiwi chwng tei abo kok khnalaino, kok kaham tei chwng siring chakhe uansuk laino. Phari o jora kaham no phani bagwi ang chini sir no koi. Jotono sanja kaham. Khwna khwna bai saimani ang. Sanja kaham. Chini kwthang Kaitorno belai hambai rio. Tini second day. Wainwi tham. Chinwi tham jora mo Christmas bani khlaijagwi tongmani bisingo tini bai salnwini salo mo hai khe chwng sok phaikha. Puila o chini kwthang Kaitorno belai khe hambai ma rwo, tinini mo sal kahamno nuknani sep chwngno rwmani bagwi. Tei oro tongnai joto kha kaham, Kaitorni chongjak bororok bebakno Subrai Jisu Khristoni mung kaham bai norokno ani khani hamjakma tei kha kaham ang sak phang ningwi tei nukhung ningwi tei association ni kok phangwi norokno mo Christmas ni jorao yapharo. Norok akhini kisa kolok jora romwi achukmani bangkha. Ang je tongnairokno just few minute ni bagwi bwchalaino phaidi. Sabsa chwng bwchalaino, bwchalaiwi chini gana ginini yaksi yagra je tongmani borokno chwng Christmas ni kha kaham yapharnai, bahai khe sanai yagai o Christmas ni jorao nono ani kha kaham yapharo. Buju na? Chwng abo hai khe khlainai. Mano, mano na? Yaksi yagra. Ani yago kwrwi phano ang yago mankha. Norok joto bai bo Christmas ni kha kaham. Phaidi achuk lai sini khe. Abo chini jotoni bagwi belai bwswk tongthokmani sal, belai aswk tubu tungliya. Kwchangni jorao belai khe aswk kwchangbo, kwchangbo bo chwng hin, hinmaya, hinphano tongmanrok abo hai. Ang mo jorao belai khe hambai rinani muchungo chini mo banikni convenor, tei obo hai khe norok chini joto tangpal songni bisingo bo tongbaio. Tei obo hai kheno chini circle ni secretary, circle president tei chini joto borom gwnang adong songrok oro tongbaio. Ani Kaitorni kok sanani swkang norok bebakno ani khani hamjakma tei kha kaham yapharo o jorao. Ang belai kok kolok saglak, belai shortly kok sanani ang muchungo. Tamni hinba ani slai swkango bo chini kok sanairok Kaitorni kokrok salaikha. Chini je theme tongmani, a theme ni tei kisa bahari a chapter ni no a jaga ni sang tini mo jora norok bai kok salanani muchungo sanjan jorao. Kok sanani swkang ang jotoni bagwi kisa suriwano, aboni ulo Kaitorni kokni phasing thangano. Suriwano. Chwngno bebakno hamjaknai chini kwplaisa kwthang Kaitor, nono chwng paiphlaiya hambai ma rwo. Nwng chwngno nini khairokma bisingo tonwi kwthang tei kaham kwrwng tonmani bagwi. Subrai Kaitor, obo chwng borok kaham wngmani bagwi o salno mankha a kok ya. Phiya ba nwng chwngno hamjagwi khairogwi chwngno bebak phasingo katiri tonmani bagwi chwng mo hai khe kwthang tei kaham kwrwng tongwi mo second day Christmas banikno chwng manjaklai mankha, Kaitor nono chwng belai khe hambai rio. Phiya ba chwng swngcharni phasing nai khe kwbangma bororok kha khamjak, dukho kosto, machaya, manwngya, hospital o klaijak, abo twi hai bororok tong khna. Phiya ba Probhu chwngno nwng kaham kwrwng tonmani bagwi nono chwng paiphlaiya hambai rio. Apha kaham Kaitor, mo jora nini thani o chini langmano yapharo Probhu, bwskangni jorabo nwng bai kwrwngwi tongmannani o chwngno chubadi, hamari kuplung khlaidi. Tei abo hai kheno nini kokthai bai se chwngno nwng nini bisingo tondi. Abo bai chwng nini mung lobjaknani samung tangwi manani bagwi chwngno chubadi hwnwi Jisung bai suri sano. Chwng oro o je kok ang norok bai salainani muchungmani hakai, obo hakai verse number 32 ni a jagani kokno sa ang norokni thani o kok sanani muchungo. Aboni swkang tei kaisa elembakni kok, Ephesians chapter 5 verse number 9, aboni kisa poriwano, aboni ulo abo hai khe chwng phaino. Ephesians chapter 5 verse number 9 o kok samani hakai, abo bo aro o pohorni kokno no sao. Pohor abo bahai tamo, chwng kebo chini thani o chwng joto pohorno siniya, abo kwrwi chwng jotono sio saimano. Hinkhe oro khe bo saka, "Ang no swngcharni pohor." Ano rwktharnai bororok borok mwnakma ma himglak, phiya thangmani pohor mannai hinwi saka. Tabuk je kok oro o chini theme o tubujakmani o kok hwnkhe Jisu Khristo o John swimani kothoma kaham o simino bo ang, ang hinwi himani abo hai sat bar kok tongo. Hingkhe a sat barni bisingo obo hwnkhe kaisa kok. Bobo hwnkhe, obo hwnkhe ang no pohor hinwi sao. Pohor to chwng chini bisingo siniya kwrwi. Pohor tamo wngkha khe, pohor bo mwnakma o piro, a mwnakma pohorno pirya khlai manya. Pariman, pohor no abo hai khe hwi ton manya. Pohor no joto borokno samung nangjago, pohor joto borokno nango, pohor kwrwi wngkha khe chwng bwkha srang ya. Hingkhe a pohor bahai hingkha khe, pohor hingkha bo joto kisimni kaham, joto kisimni sutrang tei joto kisimni kubui manwirokno kwbang khe rwphainai. Tabuk o pohor abo tamo chwng nuk hwnkha khe oro elembago srai srai saka je joto kisimni kaham, sutrang tei kubui. Pohor abo bo buino phunugo, bo nijeno bebakno rwui abo hai khe buino lama sao, buino kubuino phunugo, kubuino saimanriwo, chini knowledge chwng aphuru o saimano je obo, obo twi hai. A pohorni jarwino chwng borokni jehra mwnakmani bisingo phano nugwi mano. A pohorni bagwi chwng o swngcharni colour nobo chwng sini mano. Kwchak, kwkhrang abo nanantiano chwng sinio. A pohorno chwngno saimanio abo ereng, kubui, tatal, abo bebakno bono saimanio. Chwng jedino chini thani abo a pohor kwrwi hwnkha khe abono chwng kebo saimanani wngkok kwrwi. Tabuk ang jeta kok sanai mankha obo sao oro o norok a kubuino saimannai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. Norok kubuino saimannai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. Kok belai srai srai chwng oro samani hwnkhe naidi, chini bisingo kubui saimanya, abo hai borok kebo kwrwi, chwng jotono kubui saimano ebong kubuino no hamjago. Jesa phano kubui kok sajakya hwnkhe chajakya. Hai diba na? Kubuini biporit phasing chwng kok naikha, hwnkhe bini ulta bwkha kok naikha khe chwng tamo hin kubuini kok ni ayang alka wngkha khe ereng, tatal, chengra, aborokno chwng saimano. Tabuk o je kubui, bo bini jagano tongo, phiyaba o kubuino kholopnani bagwi ereng sajago. Chwng kubui kok sai tongmano, yakhabo kubuino muthubnani bagwi a ereng kok bai a kubuino muthubo. Abo hai a tongmung chamung nugo chwng. Kubuini gana sob somoino ereng tongo, kubuini gana o sob somoino tatal bo tongo, kubuini gana sob somoino thokai salaima bo tongo. Phiyaba a kubui bo kubuino tongo, kubui kunu dino tatal wngya. A kok chwng oro saimano. Tabuk abono bujinani bagwi ang just oro kok sanani muchungma khe naidi. Oro tamo saka je norok kubuino saimanai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. O kok Jisu Khristo bo sabono sai tong hakai, obo hakai Judai bosongni bororok Pharisairokno, Jewsrokno bo obo hai khe o kok samani se. O je kubui, kubuino norok saimannai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai, a kokno bo samani actually. Tabuk nai naidi, chwng kubuino teibo kaham khe bujina hwnkhe kubui tamo hwnkha khe, obo bo chwng bujio naidi, borokrokni bisingo langma tongo, abo kok kubui. Chwng khe abo ereng hin saimanglak. Sal pub galao kasao, abo kok kubui. Tei poschim galo thango, abo kok kubui. Horo chwng jodi no yak rwkha hwnkhe abo khamo, abo chwng saimano, abo kubui. Hwnkhe tabuk chini joto borokni thani o sense tongo, saimano je borokni thani langma tongo, abo kubui, abono chwng saimano. Tei chwng twi kutungo eba horo chini yak rwkha khe khambo, khampranai, abo chwng saimano. Kintu oro chwng a saimano bai, a saimano kheno yogano a kok oro Jisu sana naimani ya. Knowledge chwng mannai, gyan mannai, saimanai, abo baino chwng yogano ba phiyokjagano a kokno oro bo sana naiya. Tabuk oro je kubui hini samani Jisu saka, norok kubuino saimannai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. O kubui hin himani bo kubuino bo sai tong. Hingkha khe oro bo samani khe je a kubui hingkhe sabo Jisu Khristo bo soyongno se kokno sana naio. Bo kubuni bororokni kokno sana naiya, buino rwksawi sana naiya, buino potaliwi sana naiya, buino surchawi bo boro sana naiya. Norok kubuino saimanai, hino, bo kubuino chwng saimanai, horo yak rikhe khamano, a kok saimanmani, a kubuino saimanmani bai de chwng phiyokjaknai, na jekunu kaisano sima bai chwng yogano, a kokno da oro sana naiba. Bo samani actually, norok Jisuno saimanai hakhe, a Jisuno norokno phiyoknai hinwi sana naima se. Tabuk chwng jodi no o kokno teibo kaham khe bujinani bai khe norok 11 ni kokno pori naidi. Tam saka hwnkhe John chapter 14 verse number 6 o kaisa kok sao. Ang no lama, ang no kubui, tei ang no mwthangnai. Sa saka rok chwngno kok sao. Hwnkhe tabuk a kok bai chwng mo kokno compare khlai naikhe tamo nukha khe, kubui tamno hinkha khe, a kubui hinkha khe Jisu Khristo no se kubui hinwi sao. Tabuk aboni bagwino bo saka je norok a kubuino sinai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. Abo hai khe oro kok bo sana naikha. Acha, tabuk kok khna khe mo se je chwng joto borokno tini jesa khai phano Jisu Khristono siniya rokbo tongo, sinai rokbo tongo, kwbangmano sinani muchungnai bo tongnai. Abo hai bororok, jekunu person, oro jeta kok saka, bo emon khe kaisa jaga kok saka je single person o kokno bo sai naidi norok, oro bo samung nangya khe norok hini bo indication khlaikha. A norok hin himani single person no bo saya, nwng Jisuno siniwano, hakhe nwng phiyokjagano a kokno bo saya. Norok joto borok, jekunu person, any borok Jisu Khristono sinikha khe, bo tamo wngnai khe, bo phiyokjaknai hinwi saka. Tabuk o je phiyokjaknai hin himani boroni, bo jagani phiyoknai. Tabuk o kokno chwng jodi no tei kisa kaham khe bujilaikha hwnkhe, tamno chwng saimanai je phiyogo hin himani romdi tok chwng bini tonmani nok, tok nok, ya khe ba tok takhuk, a jaga tonjak, abo phiyogwi rimani chwng abo phiyogo hino. Borok jodi no jelo chopjagwi tongmani, a jelni phiyogwi tongmani khe amo chwng borok phiyogo hinwi sao. Borok nok bisingo chobwi tonjak, dogar berebwi, jephuru dogar khulogwi tongkha khe abono phiyok rwjago hinwi sao. Tabuk oro je kok saka, norok Jisuno saimanai, hakhe a Jisu norokno phiyoknai hin himani abo bo jagani bororokno phiyoknai, bo jagani chwngno phiyoknai, oro o kokno sai tong. A kokno chwng tei kisa bibo thangwi bujikha hwnkhe, bujinani naikha hwnkhe, abo o kok bo chwng uansukmung phaio. Bahai khe hinkha khe je norok kubuino saimanai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai, phiyoknai hin himani tabuk chwng oro tongnairok kebo oro chopjak de ba tabuk? Chwng oro kebo chopjak kwrwi, jotono chwng khola mela o tongo. Hai diba na? Tabuk oro bo kok sana naimana kai je bo jagani phiyokjaknai hini oro bo sana naimana kai, o kokno se bo sana nai. Number one hwnkhe, Jisuno norok sini kha hwnkhe sumsokni yakni, sumsokni norok phiyokjaknai, abo kaisa. Hwnkhe bahai khe chwng sumsok wngkha ba ang kebono bwtharma bo kwrwi, kebono tatal sama bo kwrwi, kebono obo tei khe thokaima bo kwrwi, ang bahai khe sumsok wngkha. Elembago kok sama khe joto borokno sumsok khlaikha, hakhe chwngsacha Kaitor bai hakchal wngkha. A kok chwngno srai srai khe sao. Sumsokni bagwi bororok ma thwio, abono a papisoni kokno chwngno oro sana naio. Tabuk oro sana naimani khai je, jekunu borok, jekunu person, je jorao Jisu Khristono bo bini mwthangnaisa Kaitor hinwi bo songwi mankha khai, number one bo khai bo sumsokni yakni phiyokjaknai, abo kaisa. Number two wngkha khai, number two wngkha khai, norok phiyokjaknai hinwi hwnkha khai liberty, freedom ni kokno sao. Sadin, sadin mannai, bokdi hai sadin wngkha khai, naidi, jephru chwng jekunu borokni poradin wngwi tongkha khai, jekunu borok bai sason khlaijagwi tongkha khai, chwng tamo wngwi ma tongkha khai, a borokni kok khnai ma tongo. Chwng jodi jephru poradin wngwi tongkha khai, a boni kok khnai ma tongo, tabuk chwng sumsok wngmani bagwi, a sumsokni bagwi chwng sumsokni seleng wngwi bini kok khnai ma tongo. Abo kaisa bini bondage, khajagwi tongmani, khajakni yokmani. Tabuk amo karibo chwng tei tamo aboni hai khe tongkha khai, naidi, jephru jekunu borok muni khatokha khai, seleng khatokha khai, a nokphangni kok bo khnai mang ma tongo. Phiyaba jephru o a borok seleng khatokliya, bo free wngwi phaikha khai, bo tamo wngkha khai, bo tei aro seleng wngna nangliya, tei bo bini kok khnana nangliya. Abo hai khe a jaga kok sao. Tabuk o je freedom hin hima khe tamo, oro bo sanai mankhe norok sumsokni seleng wngna nangliya, keboni under o tongna nangliya, ba bo bai kok khnaui tonjaknani abo tei nangliya hinwi freedom. Tabuk a freedom hin himani kokni ortho khai chwng jotono free wngkha, tei mungsa phano khlaina nangliya, a kokno bo sana naiya. Tabuk oro bo sanai bagwi boroni free hwnkha khai je Galatians chapter 5 verse number 1 o sana naio je norok phiyokjakha, hakhe phiyokjak borok hai khe tongdi. Tabuk a je phiyokjak borok, bo saboni borok hwnkhe Khristoni borok. Hwnkhe a borok chwng tabuk tamni bagwi abo tei phiyokjak hwnkhe kebol Jisu Khristono simino khulumwi manani bagwi abo tei khe bo chwngno freedom rwkha. Choice nini thani, ani thani o nwng bahai khe tongnai, bahai khe nini sakno Kaitorni bagwi nwng utilize khlainai, a freedom chwngno rwkha. Nwng kubuino yachaknai, na tatalno yachaknai, tamo khlainai, abo chini thani a freedom rwkha. Nwng Jisuno tini yachaknai de, na khwna yachaknai de, tamo wngnai de, abo bebak uansuknani chwngno a Kaitor freedom rwkha. Hwnkhe obo se a kok sanai ma khe norok Jisuno sai mannai, hakhe a sai mankha khe norok phiyokjaknai. Abo borokni phiyokjaknai ang tabuk je kok sai tongma khe, kaisa khe sumsokni, tei kaisa khe nwng bondage ni khajagwi tongmani, aroni nwng phiyokjaknai. A kokno oro chwngno bo srai srai khe sana nai. Hwnkhe abono tini o hor jorao ang norok bebak bai kok sana muchungma khai obo se je Jisu Khristo no a kubui, Jisu Khristo no a mwthangnaisa, abono a kok kubui. Tini o kok kubuino kholopnani bagwi kwbangma kok tatal aboni gana gana o tongo. A kok gana gana o kwbangma tongo, nwng jeswk phano tatal sadi, jeswk phano thokai sadi, kintu a kok thokai sama bai, a kok tatal sama bai Jisu Khristono nwng Kaitorni songdari sajlaya hini hinmanani lama kwrwi, bo Kaitorni songdari sajlano. Kaitorni songdari sajlano. Aboni bagwi a sajlano sinai borok bo phiyokjaknai tei bo sumsokni yakni yoknai. Abono a kubui. Tini o sanja jorao ang obono kok kwcharnani muchungo, chwng tini a Jisu Khristono, a kwthang Kaitorno ang sini mankha. A saimanani bagwi chwng a kok kubuino sao je, a kok kubuino borokrokni sanai sao je Jisuno yachakdi. Abono a kok kubui, nwng Jisuno yachak kha hwnkhe don dolo dwngano, rangchak richak khabono a kokno chwng sana naiya. Kintu Jisuno yachak khai nwng swngcharni, o swngcharni simiya, nini pap muk tongnai Kaitor bai kwrwngnani nwng sujuk mannai. Abono a kok kubui. Tini a kok kubuino joto khwnai tongnai rogo ani sakchalai, ani slai kusu sikla rokno, ani slai okra rokno, ani ma phani soman rokno, tini no jorao ang o kokno sanani muchungo. Jisuno a kubui, abono a Ishwar, bono mwthangnai, nwng bono sinikha hwnkhe nini lama soi keblengo sokphainai ebong nwng poritranni lamao mannai. Aswkno swkang Kaitor bini kokthai chini jotoni bagwi hamari kupulung khlaithung. Ang mo jorano haino hai chini twiphangno yaphar phikha. Hambai chini yasarno chini nangkukmani kok saklai kwlangkha. Asol tamo, khati tamo, chwng o mela phaimani bisingtwi chwng kaham khe bujiwi mankha. Abono uansuk laiwi o kokthai samani bising Kaitor bono tei chubathung. Phari ang o jorao chini bani convener bono jora yapharnai, o jorao bini samungno khlai phainani bagwi jora yapharo. Haino hai Kaitorno hambai ma rwo, tei chini twiphangno hambai ma rwo, jora ano teisa jora rwphimani bagwi. Tei kisisa samung khlaijakno tongma rokno ang khlai painani hinwi ma bacha phikha. Ang puilano ringano chini Deacon Sombu, Hamkrai Baptist Church, please, nwng yang kisa phaijadi. Amni yagulo ang ringnai chini oro sokpaikha, chini tinini o banigo tei puilani simino chwngbai baksa samungbo khlai tongjago, chini Reverend Somendra sir, please, bono bo ang koinai yang phainani bagwi. Dakdu Baptist Pastor Circle ni wngwi. Abo hai kheno chini oro tei khoroksa phai sokpaikha chini worker hai khe chini pastor, chini Reverend Sir Manik Debbarma, ang bono bo ringnai, yang bo kisa phainani bagwi. Chini stage o, please, sir. Ang bono koinai yang bwskango kaphainani bagwi. Chwng oro bwskang phaisidi jotono line khe. Chwng borokno kuno rimaya hwnphano chini on behalf of Khumulwng Baptist Pastoral Circle tei Christmas Bani Committee ni wngwi chwng kisisa borokni thini o rimaya hwnphano chini mementos rwui chwng borokno borom khlai yachak sulainai. Phaidi chini joint convener bo. Chwng yapha khorok bai nai. Hambai, chini sir chwngno, sir chwng jaga thangwi achukmung baikha, haino hai chini twiphangno yaphar kwlangno. Nakardi, nakar sanphano karjagwi thangkha. Tinini je program host khainai chini Miss Esther no ang ringnai, bo bahaino yang kasai phaisidi. Bono bahaino chini committee ni wngwi tini je program host khai tongmani bagwi, bono o jorao, bono bo chini committee ni bisingtwi chwng kaisa borom rwlaiano, aboni bagwi ang koinai chini joint convener abono rwnani bagwi. Ang tabukno saklai thangchini ang tai bachaliya bar bar. Chwng o panda paikha hwnkhe chini cultural bonanza tei variety show phainai. Aboni sai swkang chini oro music concert hinwi tongo. Chwng belai khe late wngmani bagwi chwng je jagao 30 minute narwkjak hwnphano aro chwng 20 minute o bai paidemani chwng chaitok laiano. Chini oro sokphaijak chini rwchapnai chini gospel singer, chini madam Tracy Koloi bo sokphaijak, norok bini bisingtwi khe Kaitorni lobmung khwnai manai. Tai abo hai khe chini takhuk Swinton bo miya phai thangkha, hai phano tini taisa bo sokphaikha hinwi chwng nukha, hwnkhe chwng borokno jora rwano oboni pore. Ang bagwi hambai o jora chini twiphangno yaphar kwlangno. Hambai chini convener no bini nangkukma samungrok khlai thangmani bagwi. Phaidi hai khe chwng o jorao chini first session no chwng kholopno tiki thangini. Obono closing prayer khainai chini Deacon Sombu, Hamkrai Baptist Church, bono jora.